Con todos ustedes tengo el placer de presentarles al director general del Instituto de Turismo, don Manuel Fernández Delgado, y al señor alcalde de la Unión, don Pedro López Milán. Un aplauso para ellos. Muy buenas tardes, muchísimas gracias a todos. Gracias, señor alcalde. Yo tengo poco que decir esta tarde, simplemente unas palabras de agradecimiento. Agradecimiento al alcalde y a la Unión, por varios motivos. Primero, por trabajar por un producto que para la región de Murcia está dentro de su estrategia, un producto cultural, donde hoy presentábamos el legado vivo de una región que no podría conformar este legado sin cada uno de sus municipios. La Unión se caracteriza y ha sido un promotor de la cultura de la región de Murcia gracias al magnífico Festival Internacional del Cante de las Minas, pero tiene una riqueza impresionante para todo lo que se refiere al producto cultural, al patrimonio y sobre todo lo que es la cultura y la identidad de las gentes. Hoy vienen a presentar un producto que para nosotros es fundamental, que es la Semana Santa, la identidad real que tienen todos y cada uno de los municipios de una región preciosa como es la región de Murcia. Yo quisiera agradecer enormemente al alcalde y a todos los ciudadanos de la Unión su esfuerzo y su dedicación para hacer que la Unión y la región de Murcia se posicionen como uno de los destinos principales en el ámbito cultural a nivel nacional. Muchísimas gracias, alcalde. Y atrapó a mi compañero. Ay, se hundió la galería. Y atrapó a mi y ayúdame, que me muero. Ay, no quiero perder la vía. Señor director general del Instituto de Turismo de la región de Murcia, distinguidas autoridades, estimados amigos y amigas, señoras, señores, y un especial saludo a todos mis vecinos de la Unión que hoy nos están acompañando aquí. Muy buenas tardes, muchas gracias a todos y de nuevo un año más la Unión se presenta ante el mundo en el gran escaparate global de la Feria Internacional de Turismo, FITUR 2018, y lo hace con el sello particular de un municipio joven y a la vez cargado de historia. Un municipio que quiere proyectar hacia el futuro lo mejor de sí mismo, con un pasado vivido intensamente, que hoy se convierte en cultura viva para disfrute de todos. En el principio la minería, como gran seña de identidad, abrazándolo todo, más de 3.000 años de actividad en la sierra que han definido para siempre nuestra idiosincrasia y memoria colectiva. Para ello, la Unión se ofrece como un espacio insólito y singular, con su paisaje atormentado y silencioso, principal testimonio de un tiempo fabuloso y lleno de dificultades. No en vano, la Sierra Minera ha sido declarada bien de interés cultural con la categoría de sitio histórico e incluida por la UNESCO en la lista indicativa de paisajes culturales excepcionales. En este sentido, el Parque Minero de la Unión, su Museo Minero, reflejan fielmente un proceso histórico
único en España, ligado al disfrute del medio natural en nuestro entorno, junto a los vestigios de la actividad minera en la sierra, castilletes, chimeneas, hornos, casas de máquinas y malacates. La Unión ofrece el encanto de la vivienda tradicional y la grandeza de los principales ejemplos de nuestra arquitectura, manifestación del modernismo y del eclecticismo, a la pujante actividad minera, nuestra Casa del Piñón, nuestra Catedral del Cante de las Minas, nuestro mercado público, la Casa del Tío Lobo, el Liceo Obrero, futura sede de nuestro Museo Minero. Pero la Unión es sobre todo un territorio mágico y sorprendente, donde el arte y la cultura se abren paso a cada esquina. Una Caracaula entre dos mares nos definieron. Eso es la Unión, una ciudad alucinante como la definió nuestro gran artista y eterno artista Asensio Sáez. Así, el Festival Internacional del Cante de las Minas, distinguido con la Medalla de Oro de las Bellas Artes, está acreditado como el evento más importante en su género, foco de cultura y espectáculo incomparable, emblema de la marca España con la promoción de los valores artísticos que atesora. Resulta ser un destacado altavoz de la riqueza del patrimonio cultural español en todo el mundo, y todo ello con nuestra ventana al Mediterráneo, Portmán, el Portum Magnum de los romanos, un lugar privilegiado donde la oferta cultural se une a la oferta náutica. Sí. Soy la luna, se había eclipsado. Y la estrella ya no alumbra, y el firmamento ha temblado. Ya ves la triste figura de Cristo crucificado. Y a ver la triste figura de Cristo, ay, ay, de Cristo crucificado.
cierras tú después. Espérate. Semana Santa en la Unión. Un riquísimo caudal de religiosidad que se manifiesta en nuestras singulares procesiones de Semana Santa. La Semana Santa minera, distinguida por la presencia del herramental y elementos mineros en cada uno de sus desfiles. Rigor, sobriedad, orden y recogimiento constituyen algunas de sus principales señas. Y en el centro, el Santísimo Cristo de los Mineros, el Señor de la Mina, emblema capital de la devoción y espiritualidad en la sierra. Desde hace un siglo, en el marco de un municipio señalado por los sellos del dolor y de la muerte en la mina, la imagen del Cristo ha venido alimentando en la piedad popular el sentimiento de lo más profundo de su identificación con el crucificado. Por eso, en el acervo poético popular, el Cristo es llamado en su cercanía como el compañerico, con emocionante solidaridad de sufrimiento, como un minero más, tal y como dice la letra de la bellísima saeta, obra de nuestra gran escritora María Cegarra. Dejadme que coja al Cristo con mis brazos de minero, que en cuanto nos hemos visto me ha llamado compañero. El Cristo de los Mineros da nombre a la procesión de Jueves Santo, declarada de interés turístico regional, y es el núcleo de la celebración del certamen nacional de saeta y de los cantes mineros de pasión, que es un cante que solamente se realiza en el municipio de La Unión. Asimismo, la sagrada imagen es protagonista del Vía Crucis minero, que destacamos en este vídeo promocional en este año, celebrado en el inicio de la Cuaresma. Se trata del descenso de la imagen del Cristo a hombros de varios grupos de portapasos desde la sierra hasta la iglesia del Rosario por el emblemático camino del 33. El emotivo cortejo manifiesta la perfecta comunión entre la masiva devoción por el crucificado y el atormentado paisaje de nuestra sierra, recorrida como un nuevo calvario. A su vez, la multitud de las luces de los carburos que acompañan al Cristo, parpadeando por la ladera del monte al anochecer, suponen recuerdo y homenaje al histórico regreso de los mineros desde el Tajo, al acabar su dura jornada laboral. En definitiva, con la Semana Santa minera y en ella el esplendor de nuestro Vía Crucis, de nuestro Cristo, nuestro municipio ofrece lo más puro de su esencia, es decir, el alma profunda de la unión en el corazón de la sierra. Todo un lujo que es razón añadida para visitar nuestra ciudad, siempre, como decía nuestro Ascenso Sáez, una ciudad alucinante, sus montes y sus pedanías, Roche y Pormán, con mucho por conocer como fuente incomparable de cultura y de emociones, en el marco de la inigualable región de Murcia, cómo no. Mi agradecimiento a la ilustre cofradía del Santísimo Cristo de los Mineros y a las agrupaciones que la forman, la agrupación del Cristo de los Mineros, Jesús Nazareno, La Caridad, Soledad, Magdalena, San Juan, Dolorosa y, cómo no, también una mención especial a la Cofradía del Cristo del Silencio de Pormán, cuya hermana mayor nos acompaña. También mi agradecimiento al presidente de la agrupación del Cristo de los Mineros, que ha dejado sus obligaciones, al igual que todos los vecinos de la Unión, hoy, que también las teníais, para estar en este día tan importante para nuestra cofradía y para el municipio de la Unión. Yo solamente, antes de que nuestro amigo Manuel Cuevas, al cual le doy las gracias por estar hoy aquí, se ha desplazado de Sevilla para estar con la Unión, con un municipio al que quiere, y nosotros lo sentimos como un unionense más. Solo me queda deciros que nos vemos en la Unión y dar también las gracias a la comunidad autónoma, en este caso al director general del Instituto de Turismo, por permitirnos que la Unión esté en Fitur y que la Unión es un lugar alucinante y un lugar de destino. Muchas gracias. Sí, ya. Bueno, ahora nos vamos a despedir mejor con un fandanguito, ¿no? Fandango minero. Fandango. Pero Y a la Unión he venido de
con todos mis cinco sentidos. Y este fandango valiente Bien, la verdad que es un lujo escuchar a Manuel Cuevas y también aprovechando vuestra generosidad voy a invitar a que suba una persona que también exporta los valores tradicionales de nuestra tierra, como es el arte de la repentización, el trobo, y nos va a hacer un verso. Vamos a recibirlo con un aplauso. Muy buenas. ¿Quiero un trobo? Trobo minero para Cristo. Bueno, me piden que haga un trobo minero y como en el arte del trobo es siempre improvisado, así que esto no está preparado ni nada. Como me siento trovero, despliego mi corazón a un público que es sincero y dedico yo a la unión mi trobo que es tan minero. Buenas tardes, desde Madrid, desde la Feria Internacional de Turismo, la Unión hoy ha presentado toda su oferta turística y en especial su Semana Santa. Pero antes de explicar toda nuestra oferta turística, dar mi agradecimiento, mi más profundo agradecimiento a todos los unionenses que hoy nos han acompañado, que han hecho un esfuerzo importante por estar aquí. A la Cofradía del Cristo de los Mineros, a todas las agrupaciones, por hacer posible que el municipio de La Unión pueda representar su Semana Santa en esta Feria Internacional de Turismo. Pero aparte de nuestra Semana Santa, nuestro parque minero, nuestras pedanías de Roche y Bormán. Hoy ha sido una exposición que ha tenido también una particularidad, la intervención de Manuel Cuevas con la saeta al Cristo de los Mineros, sobre todo en ese Vía Crucis del que todos nos tenemos que sentir tan orgullosos. Bajar desde la sierra nuestro Cristo hasta nuestro templo de la Iglesia del Rosario, importantísimo. Nosotros tenemos algo que nadie nos puede igualar y eso es lo que tenemos que vender al exterior, nuestra forma de ser, nuestra cultura y sobre todo sentirse orgulloso de ser unionense. Quisiera dar las gracias a la Comunidad Autónoma por cedernos este espacio y en especial a su consejero, a don Javier Cerdrán, y al director
del Instituto de Turismo de la Región de Murcia, don Manuel Fernández Delgado, por haber estado a nuestro lado, por compartir estos momentos, así viendo que La Unión es un municipio de la Región de Murcia que merece la pena, un lugar por descubrir. Muchas gracias. I watch it fall down to the ground, cut off the things that weighed me down. There's nothing left I'm trying to hide. Living life now, feeling free inside. Feeling free inside. I see the beauty of the sun, another day has just begun. I start to dream and start to see, wonder what the world has for me, what it has for me. So I'm moving on, I'm moving on, and it feels wonderful, yeah, wonderful. I'm moving on, I'm moving on, and it feels wonderful, yeah, wonderful to me. Break the chains and break the bars, I stretch my hands to touch the stars. I finally found the one right track, no turning around, not going back no more, not falling anymore. And nothing beats when you can see within your grasp your destiny. So open up your hands and fly. Don't let the day, don't let it pass you by. Don't let it pass you by. So I'm moving on, I'm moving on, and it feels wonderful, yeah, wonderful. I'm moving on, I'm moving on, and it feels wonderful, yeah, wonderful to me. I watch it fall down to the ground, cut off the things that weighed me down. There's nothing left I'm trying to hide. Living life now, feeling free inside. Feeling free inside. I see the beauty of the sun, another day has just begun. I start to dream and start to see, wonder what the world has for me, what it has for me. So I'm moving on, I'm moving on, and it feels wonderful, yeah, wonderful. I'm moving on, I'm moving on, and it feels wonderful, yeah, wonderful to me. Break the chains and break the bars, I stretch my hands to touch the stars. I finally found the one right track, no turning around, not going back no more, not falling anymore. And nothing beats when you can see within your grasp your destiny. So open up your hands and fly. Don't let the day, don't let it pass you by. Don't let it pass you by. So I'm moving on, I'm moving on, and it feels wonderful, yeah, wonderful.
He aquí que en la noche lanzas un fuerte grito. Dios mío, ¿por qué me has abandonado? Tú, que has conocido la espantosa angustia de la soledad, Señor, ten piedad de nosotros cuando nos llega la tentación de desesperar.